Happy birthday to you Happy birthday, happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, happy birthday Happy birthday to you va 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 1 2 3 4 eeeh un poco freando Eva eeeh non è ven non è venuto pausa non è venuto pausa non è venuto pausa non è venuto pausa adesso si sentirà lui si sentirà poi va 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 ecco la vuoi spegnere anche lui vai vai eeeh bravo